Hello, my friends. How are you today? Welcome to mi cocina. El día de hoy vamos a preparar un jarabe para la tos. ¿Por qué? Porque a mi sobrinita Luna se le ocurrió a las 6 de la mañana empezar a ladrar. Y que ladraba, y que ladraba. Entonces la saqué, le puse su abriguito, la puse en la puerta afuera y regreso, yo me pongo mi abrigo y resulta que se orinó donde el vecino. Y como el respeto al derecho ajeno es la paz, pues tuve que echarle agua caliente porque en menos de un minuto se congeló el orín. Y después de echarle el agua caliente tuve que barrerlo y echarle sal para que no se deslizaran los vecinos. Pues heme aquí. Los ingredientes que voy a necesitar para este jarabe son los siguientes. Media taza de miel de abeja. Esta miel yo la traje de Honduras, pero puede usarla de su preferencia. Una cebolla, la más grande que tenga. Un limón, tiene que ser amarillo, porque el verde, si padece de gastritis, pues le va a hacer daño. Como una cucharada aproximadamente de jengibre, este es fresco. Lo primero que voy a hacer es cortar los extremos del limón, ya está bien lavadito. Lo corto en rodajitas. Le quito las semillas. Lo parto en pedacitos pequeñitos, lo más pequeño que pueda. Con la cebolla el mismo proceso, le corto los extremos, le quito la concha, la partimos en julianas, después la volvemos a partir porque de la misma forma quiero que me queden unos cubitos, unos pedacitos bien pequeños, lo más pequeño posible. Ay, qué linda, óigala. Ay. Bueno, ya está más o menos picadita. Lo agrego a mi tazón para mezclarlo con el limón. Ahora el jengibre lo voy a pelar y lo voy a rallar. Bueno, aquí hay aproximadamente una cucharada de jengibre ralladito. Ahora esto lo mezclo y lo paso al bote bien lavadito y esterilizado. Le voy a agregar media taza de miel. Esta miel la agrego a los demás ingredientes, que son la cebolla, jengibre y el limón. Puede buscar en internet los beneficios de la cebolla, del limón, de la miel y del jengibre para los pulmones, para la gripe, para la tos. Bueno, entonces, si donde usted vive está el sol caliente, porque aquí hay sol y no calienta nada, entonces lo pone unas 2 horas como mínimo en el sol. Y es invierno crudo donde usted vive, pues lo pone en la calefacción. Pero mi calefacción está en el techo, así que no la puedo poner. ¿Qué hago? Lo pongo en la estufa y voy a cocinar. Dentro de 2 horas lo probamos. Bueno, mis amigos, aquí está el jarabe para el resfriado. Quería decirles de que cuando yo me levanté a las 6 de la mañana, la temperatura aquí en la costa noreste de Estados Unidos estaba a 10 grados Fahrenheit.
y se sentía a 8 bajo cero. Y la inteligente de yo solo me puse el abrigo, ni me lo cerré. Así que ahí está el resfrío. ¿Qué vamos a hacer ahora? Vamos a colar un poquito porque solo voy a tomar una cucharada. La receta son 2 cucharadas al día por 5 días. No exceda más de 5 días porque todo en exceso es malo. Ahora voy a colar un poquito, calculando que sea la cucharada. La mitad de esta copita es una cucharada. Así, lo vamos a probar. Delicioso, wow. Dulce, con sabor a cebolla, a limón, a jengibre. Rico, no abuse. No más de 2 diarias. Y a curarnos y nos vemos en el próximo video y los quiero mucho.